Nyimbo ngati zimenezi pena ukamazimvera zikumathatu kumveka ngati kuti mwina anthuwa akuoneka ngati kuti mwina angosangalatsidwa chabe ndi mtsogoleri wawo, komatu ayi anthu ochuluka ayamba kale kusiyanitsa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Nthawi ya Chakweratu anthu akambapo kuti nkhani za mafuta anali mavuto ochita kuyambira pachiyambi penipeni pa ulamuliro wawo. 5 years yonse yawo imene akhala akulamula Chakwera mafuta akhala akuvuta, koma ndikunena pano iweyo ali paliponse. Matankala atu akuchita kukumana pa filling station, ena asanathe mafuta tankala ina yabwera kuzathira. Anthu amene ali ndi magalimoto awo pano asiya zovutika mafuta, aliyense akugula mulingo umene iye akufuna. Anthu akulola atu kugulako mafuta kaya ya 10,000 kaya ya 15,000, komatu sinali nthawi ya Chakwera. Anthu amapezeka kuti kugula mafuta aliyense amaonesesa kuti wadzaza tanki kuti mwina mawa sawapezanso. Koma lero aliyense akumatha kuyenda ulendo wautali kulikonse kumene apita mulingo uliwonse wa mafuta umene iye akufuna. Tikunena pano matankala ochuluka amafuta akubwera mdziko muno. Izitu tukambazi ndi za lero, osakhalanso za dzulo, koma lero pa 20 December 2025 ambiri tochita malonda nawonso abwera poyera, amasuka ndi kufotokozera za kutsika kwa mtengo wa katundu. Awatu ndi anyamata ochita malonda ogulisa mafoni komanso mabatiri. Fotokozatu mitengo imene inalipo nthawi ya Chakwera ndi mitengo imene ilipo pakadali pano nthawi ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Ayamikiratu anthu kuti zikuoneka kuti mkulukuta moyoyi ndiwe woyeneratu ukalowadi ku State House. Amene amachedwa pati Amalawi, kuti moyo umenewu tinene kuti upitirira kapena angoti sisita chabe. Koma ngati atakhala zoti achipani cha DPP angofuna kungokuza zinthu kwa nthawi yochepa, Malawi adzafika pokhumudwa. Koma ngati izi ndi zopitirira, tinene kuti DPP yabweradi kuzakhala. Tatiyeni tiwonere maklipu amenewa. Sayelo panga like, comment komanso subscribe. Waona nkozi ndaga achakwera pate iyi. Pate limene ili amatiodesa 5,200. Panopo pate ili lili pabwanji lili pa 3,500. Woda pa kani pamene popo. Ndiye pali uyu wa sachet uyu timawoda 4,900. Akamene kapate kamene kaka. Panopo lero londa pita mplantaya ndakapeza choku ina chilichonse akupanga 2,900 ukhala pa mpanga. Mwaona pali uyu pate Tekno wankulu uyu. Pate uyu timawoda 7,500 ndawo ya Chakwera. Lero ndampeza ali pa 3,500. Pumani pamene popo ubwere iwe sopano uyu. Mwamona ameneyo uyu timampanga bwanji amampanga bwanji amampanga so 6,900. Kulimbi kumene kuplanta akupita kulilongoso chimozi. Lero wasika akupanga bwanji 3,070 kwacha. Maona akulu wabwino atani. Mamwene pita Mutharika ndikatundu amwene sini mayembekezera zimene ziya. Ndikungomva kukoma amwene. Makaona kafoni kameneko kafoni aka ndawo ya Jenia ya Chakwera timawoda pa 42,500 kameneko. Tieni kalani apa ndiye pali uyu
kaite oso amene ukapatira likulu kajaga nali kapatira ling'ono akaite ukapatira likulu aka timaoda 45,900 ena maodesa 50,000 kamene kwa mwini mabale zikoli TNT ikapa uyu Tekno wa Guluguve amene yo Tekno wa Guluguve Tekno uyu timaoda pa 65,500 Tekno amene yoyo ndiye pano muone Tekno uyu ali pa 35,000 order TNT pitapa ndiye ujayo uyu wafote chakuti timaoda uja panopo ali pa 31,000 TN kalani hapa uyu ameneyo aite wang'ono bate 2160 amene anali pachani anali pa ntengo janda kuuza poyamba pacha panopo ali pa 24,000 kuchoka pa 30 chakuti kufika pa 24,000 akulu wabwino atani mukufuna wabwino atani pita mtalika mwendi katundu amwe serious ma social media influencer enatu sanga kuuze ndikuti panopa zinthu zikuyenda bwino kuti mafuta panopa akungopezeka chikomati chitankala mafuta asanathe pa filling station ipo chabwera kale zomachita panikizana zimatankala zija pa filling station iwo kapita panopa munthu wena aliyese ndikungopita ndi galimoto fika kuthira khayo panopa ndimatha kugula mafuta ola 10 pin a 20 pin mmene ukufunira mmene wayemverera panopa koma kungoti mafuta asowe angwe kungopezeka kakiyu kena kake mmene atapostira pa Facebook ma social media influencer ena mmene angapangire kufuna kunyazisa boma koma panopa zinthu zikuyenda bwino sangabwere poyera ndikuyamikira onena kuti ayi mkulukuta moyo APM ntchito akugwira anthu ena amangofuna kuti dziko lathu lizingokhala mmene linalili mucha tizioneka ngati tikuvutika kwambiri ndi amasangalala koma pano mmene zikuyenda sangabwere simuaona sabwerako sakuuza ndikunena kuti chimanga panopa anthu akukanika kuti anthu chafera manja chimanga sangabwere kuzakuuza ndi panopa anthu panopa akugula chimanga mochipa kuzomba akugula chimanga mochipa kunchinja akugula chimanga mochipa kunzuzu sangakuuze ndi zimene zozo koma kuna khadi kulinja akanabwera kuyamba kunyoza boma kunyoza president panopa sanganene tiye ndiziyamikira ndi pamene zinthu zikakhazi kuyenda bwino pano dziko likuoneka kuti likupita ku direction ya bwino ndipo I think in 2-3 years time ikhala very stable chuma chibwereranso forex ibwereranso kumaphunzira kuyamikira zinthu zikamachitika zabwino ma social media the so called social media influencers when things are right learn to appreciate usamango khalira kumadikirira pano kunena pano odikirira kuti mafuta avutalizi ndikuti akatera pesa content sizichitika zimenezo in the name of God sizichitika mulungu atidalisa ni mkulukuta moyo yeah. So nakuti kujambula kompano is 20 December so nduzoni chakumama Saturday kachama 7 address chama 7 akuligale morendi wera kose ukuyo kose sigari moragi kose wera so agotsisa kose kwatsatsa